Signori treni, ben ritrovati in questo nuovo video di Youtube Oggi andiamo a vedere i premi delle Division Rivals E' successo da tutto, sculatela a un milione, sculatela a 800k Ma poi su un account è successo quello che non credevo nemmeno io fosse possibile Dovete vedere assolutamente chi ha trovato e poi niente ragazzi, sacco di risate, panico e delirio Mi raccomando, lasciate un bel like, un commentino, fatemi sapere chi avete trovato E se ancora non lo fate, è gratis, è importantissimo, seguite il fabbione Siamo quasi a 10k e dai Allora ragazzi, prima di partire, vi ricordo sempre che ogni giorno, ore 18.30, siamo live sulla piattaforma viola Vi aspetto per far panico, delirio, provo un sacco dei giocatori e apri un sacco dei pacchetti, dai Ecco qua, questi pick sono pure scambiabili, quindi c'è sta un po' di hype Una volta erano non scambiabili, capito, quasi che non te fregavano il cazzo Ci vabbè pick non scambiabili, che ci fa il brodo E invece, è quel pick scambiabile, capito, quell'hypetto tu lo metti Vai, primo pick del fabbione di premi rivals Ma aspetto qualcosa, no Oh, Gunde, fermete Questo costa una papagna, eh Ma ti posso dire, amico mio, che Gunde subito che godiamo un po'? Posso essere sincero col mondo, con la vita, che un po' mi fa godere quel cazzo di Gunde? Secondo pick, dopo Gunde chi ce lo fa dare? Una pipa Oh, Belogun E Tonali Oh, Sandrino quanto costa? Oh, Belogun Dai, io per magico o Balogun Però sti cazzo, Gunde, costa 100 capponi E ce lo mettiamo nella grossissima saccoccia Mega pacchetto, vabbè, primo si aprirà i mega pacchetti che fanno schifo Sì, sì, vabbè, a quel punto non sono piato o Balogun Ma insomma, neanche questa Cosa usiamo piato, era il più simpatico Un sacco del stronzato, l'ho conosciuto Ti, guarda chi mi ha dato Stavamo freschi Vai, vai, altro mega pacchetto, vai Workout Manco per cazzo È veramente tosta È tosta come la cacca del Faina Il Faina c'è una cacca tostissima, regà Mi manna i surfi mentre sta a cacare Cioè, a far certi stronzi Calcola, sono proprio de marmo Allora, vai, team of the week 82 e più Salimo, no, no Oh, i workout, sì, sono brutti Vite la mignota Grazie, eh, gentilissimi Devo cacare ancora, va Ma che è, Matteuccio Regà Sto contento delle techi, sti cazzi Mi ha fomentato Ti è, 84, cazzo Questo è una full serie A Matteuccio, le techi là davanti Sai come fa il cazzo di football Force touch Precisione di testa 96 Passo scocciato, mio fratello Matteo Vai, 30, 75 scambiabile Sculate, per favore Niente, eh, cioè Workout io non lo posso prendere Ma avete fatto capire Va bene Vabbè, era giusto per capire Tocca piangere più Tocca piangere, c'ha ragione Vabbè, non posso più ai workout E questo abbiamo capito Guarda chi mi ha dato un bocca a tua sorella Guarda sta cessa, oh Sta cessa onestamente non mi serviva E il Faina che gode Che io vado male Oh, con a te Fermate un attimo Costa un parte spicci con a te Ce ne paghi che bollette con con a te Fammi un po' vedere il volo Giusto per capire il volo 9k Che comunque 9k desti tempi Regà, sono buoni come il pane 40, 75 e più del pabbione Vai Ma non è workout Ma dovete stirare Dovete Ma come cazzo si fa? Ma vai a cagare Buongiorno Ambrone Vai, primo pick del poro magnifico Sfarsone Vai Beh, questi qua sono buoni Penna a carcia, penna a pesca Questi insomma, arbagi Ma tanto costano uguali De più pedri ma stiamo là Divisione 3 Ah, cazzo Sfarsone sta bello on fire Vai, secondo pick Vai, andiamo Salimo Mannaggia il presidente Ma come cazzo si fa Damma a Lorenz Sta cessa a pedali Ma tocca scurata qualche altro pack Ok, subito workout Da il mega pacchetto Ma si arrivano subito Non ti preoccupa Dici il brasiliano Da la serie A Oh, Bremerone Fermi, Bremerone Ormai c'è Wormudo Per il piallo Hai scurato caro Bremerone ormai è scurata Una volta ti hai detto Vabbè, è buono Ormai è scurata Vabbè, è quello di A B Bremer Te posso dire Ci posso stare Allora, vai Team of the week 82 più Cazzo che ci fregano Schippe, schippe, schippe Guarda un po' questa Come sta anzi Anzi Almeno 84 di euro C'è 2,84 più Vai Workout pure da qua DC Tedesco Vabbè, il giorno Tanta minchia Considerando che erano 2,84 più Quasi che stava con l'amo Classico workout Per l'SBC Vabbè, Arba Redondo Che sta veramente a pecchi Vai, 3,82 Scurata garantita Ho letto nel pacchetto No, non è vero Era una fake news Vabbè, lo vedete Lì c'è Inter e i corbols Stanno tutti e tre a pezzi Ma che c'è Dove fa Vai, 15,75 più Salimo Vabbè, c'è Md3 workout Però mi dà No, se pippe Le merda Che caccio Dove fa questo coglione Schippa il coglione Ti pare che sculiamo Dal 35,75? No, infatti Non sculiamo Infatti è una grandissima merda Cioè, baschi bro Che ne abbiamo trovato Tenchere 3 Farsi Ma la più grossa Scurata di oggi È stato proprio Bremerone Che ormai C'è il mudo Peppiallo Pick da arrivals Guarda l'unico pick Faina che culo Mazza che culo Fai Mamma mia Che bucio Da culo Erfaina Te sei matto Fai Te sei matto Fragico Classico bucio Da culo Di Erfaina Vai, mega pacchetto Eh, girelli Cortino a girello Girelli che fa Le pompini belli Tante cose belle Ce stanno Disgrazia proprio Te li trovi con Dempsey S'indivision elite Andrea È disfatta totale Dì, oggettone draft Bono Vedi che fai Di fai Che culo Cioè, te ha trovato Oggettone draft E te stai a lamentare Capito che mon Ormai che è diventato Vatimo of the week 82 più Grande Morgan Non mi fa piacere Oh, workout Karma Che il Faina è sculato E di inglese Le Premier League Guarda, guarda Sto sculato le merda Del Faina Che mi sa che ha trovato Saga Che schifo Guarda, vai Te mi fai schifo Te mi fai schifo Saga 88 Dì, bec E porta a casa Almeno finisce De piagno Di mortacci tua Come potene ben vedere È pure il signor Giocatoreto Prova il livello De stazio Questo è simpatico Provai al base Ne era marbaggio E Faina piange Eh, niente Vai 15.75 Più scambiabile No, non è bello Si scherzi A TT Serie A Italiano Ma chi è? Ti è, vedi che bucio De culo Non smetti mai Te è una cosa impressionante Ti è, becca A qualche spiccio Se dovrebbe vendere Penso un 20 No, che è 20k Penso 12-13k Costerà 25.75 Più Solo per Faina Oh, Europa League No, adesso Te sei impressionante Però ne manco Workout Fermi Ma non c'è credo Aspetta un attimo Kimmich Aspetta un attimo Faina Mi fai cagare al cazzo Sei una merda Guardate a piangere Che è successo Pure Dybala Hai trovato Io non c'ho parole A me fai Guarda Ma a me fai La mia manna Fuori da capoccia Ha trovato Saga Redeghi Dybala E mi rompe Puri i coglioni Te devi stirare La partita Giuro Aspetta che sotto Ci potrebbero stare Tre sculate Kimmich Palmer Aspettate con calma Bello Dybala Redeghi Grosso Grosso attacco esotico Vego il primo pic Vego il tango Ah Massa che pippa Bastarde Amico mio Vabbè ti pio la rorde Intanto non credo Che possa costare Qualche spiccio Perché è una gran pippa Mamma mia Che disgrazia Vaffanculo Doku Corricchio ancora Allora team of the week 75p Megapacchetto Vai iniziamo Con mega Network out Dio plin plin Dio plin plin Vai team of the week La curmazza di nuovo Mi è arrivato Va bene Tre No Calma I cazzo Non mi voglio sbagliare Ah questo è Sergio Main Caruccio Sergio Main Tiè Guarda un po' Sergio Per football main Diego Che surta Così e poi dai E no Porco il signore Gasani francesi Per tutto Ma che cazzo Sto a fare L'anima del meglio Mortarci mia Vai 1575 Ma Ma che cazzo Vai ATT Stiamo a darlo Dove Vaffanculo Vabbè Meglio Bruno Che Marais Ormai Però Mazza Bel pacchetto De merda Chi c'è Stava qua Dentro Oh Mazza Che pippa Amico mio Che costerà Di più Gazenico Gabriel Io penso Gazenico Scartallo Costa di più Oh Zi Mazza Questo costa Meno Questo costa Meno De Secondo anno Dove lo dico io ES argentino Da Mamma mia Da Libertadores Ma che è sta Disgrazia Ma a chi abbiamo Dato fastidio Nei piani arti Il team of the week ES spagnola Ma che è sta Sega Questa fa le sega E' una sega Mamma mia Ester egg Mandato E 3075 Oh E dai E no Ma che è questo Froms Ma tu sorella Sta cessa Manno al club Tutta al club Vai 40 cazzo Di 75 Più Qua devo casculare Per forza Ci stanno altre soluzioni Ma dai Mamma che workout Vattela Piander culo Sei guarda Chi ci ha dato Mazzassi i premi Quanto sono stati brutti Su account tuo Amico mio Ieri pensai Che il Faina Sa piagna Che ha trovato 700k di giocatori Ancora piagna Vai eroi Massimo 87 Namo Salimo Spacamo Salimo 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 Ok Workout Workout Portiere Mamma Vattene Affanculo Dio pelatus Mamma mia Campos E' una disgrazia Proprio Vai Vai col pic Dai Ah E' questo E' veramente brutto Un culo Vai 75 Più Vai Vai col carciatore Rispetto al motore Workout Calma Terzino destro Spagnolo Chi è sta pipa Carballe Ma vaffanculo E' il grande Garbagalle Che sa De palle Prima Ed unico Ah Mecca Allista Vai Tim of the week 82 Plus Workout Workout Pazzesco E adesso Sergio Main Simpatico Amico mio Ti è Sergio Airfootball Main Simpatico Vai 25 75 Più Non è Workout Dio ciambella Ti è Doppio A farcia Del cazzo Ah bo Penso Questi buoni Per l'SBC Che te frega Vai 84 Più Godo Vai Vai Massa che brutta storia Vai Mega pacchetto Scambiabile Salimo Niente Non si è picciata Nessuna luce Annaggia il presidente Del consiglio Vai Grosso Team of the week Dai Non manco Workout Tartop ATT Belgio Oh Big Rome Simpatico Fermetemi Se questo è Big Rome Romelu Megata Romelu Te posso dire la verità Non so perché Però mi ne so così Dimmi casa Non so dire il motivo Vai Mega pacchettone Zero Oh Iro Iro dal mega pacchetto Aspetta S Brasiliano Cioè stiamo parliamo Del zero Berto Non ci posso credere Ma che senso Dal mega pacchetto Zero Robertone Eccolo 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 Signor Robertone Già dentro Mi pare Di zero Berto Io apri il pacchetto E trovo zero Berto Deve venire Al futuro Amico mio Quanto costa Signor Robertone 600k Canto se Le sculate Rimortarci Vostra Ok Workout E' una donnina Allegra Di inglese Vabbè ma vattela Piando il culo Vabbè pure Osimeno Sai che te dico Bel pacchetto Dai Accollabile Dai Dai S'accolliamo Osimeno E Meddona Doppio Workout Tomassi Cazzo Ha trovato un giulatore Da 600k Te frega Sto cazzo Amico mio Te frega Vai col pic Vai col primo Oh Leo Pepsi Allison Chi costa De più 31k Vabbè De più Allisone Second pic 85 Più Erling Erling Holland Scambiabile Erling Go Nel cazzo Di football Erling Brat Holland Che so 150k Nel cassetto Amico mio Beh 40 75 Più Scambiabile Ok Walkout Ci posso stare DC Francese Dai ma vai a cagare Sto cesso a pedali Ti è pure il Brunella Che sa De cappella Che vuoi di più Davide E a Renarduna Grande Renarduna Una volta Ribona Panneri tutti Vai 50 75 Workout Workout Donna pure questa ATT Eh E si Che in berga Oh Io mi sono Io mi sono Ma dai c'è un bucio Da culo Che ti dico Fermati Oh Non te pari Stamattina Ma che c'hai Ti è Beccale Sonardo Pure Iro Max 87 Dai Vediamo chi c'è sta Se c'è sta una Percazzone Ok Workout DC Oh Se credo mai Ivan Ma non ce posso Crede mai Ivan Ramino Ramiro Cordo Che bucio De culo Cioè Da averci paura Amico mio Ti giuro Da averci paura Vai Iro Massimo 87 Salimo Vediamo chi c'è sta Vediamo se il pianto ha funzionato Workout Workout GOC Americano Amico mio Ne hai trovato un cazzo Davvero Mi sa che c'hai ragione Mi sa che c'hai preso Lo sai Guarda qua Oh No Fermati A Donovan Fermati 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 Questo è buono Un salto è buono Un tuo cazzo Questo è buono È mergi Come picco questo Ne ha manco tutto Sto lo spettacolo Ci mancherebbe altro Tocca a vedere chi costa De più al bolo Vai Mega pacchetto No Mo salimo Spaccamo Niente Zero workout Not a workout Mazza che scesi a pedaglio Beh Di move the week Un bel valverde No eh Non vi piace Valverdino Così Caruccio Con quel powershot Che tanto mattizza Non me lo date eh Brutti Fide Una mignotta E retechi De casa La fine Quindi da la colli Capito Dai sti cazzi Sti cazzi Va bene così 15.75 Più No ma va Workout Guarda il mio workout Ah Workout PDC inglese Che è quel pippone di rice Not a good Sorry Rubendia sia valido Uh Troppo lento Che rubendia Stai inizio gioco Ci poteva pure stare Vai 35 75 Pla Workout Karma COC Portogallo Questo è il Brunella Che sa de cappella Questo è il grande Brunelloide Ma aspettavo qualcosa Di meglio eh Dio lit mine Però questo Questo è fortissimo Per farvi capire Qui l'ancor lancio plus Fa veramente la differenza Però Certo Eh pure Vara scheglia Abbo il varone Così esotico Sava con l'amo Vai col primo pic Dai Gli va Divisione 2 I premi Martin Martin Good God Chi è Con i tanti commenti Almeno mi fate due risate Il ragazzo di TikTok dice Ma come non è forte Palmer? Tu stai male bro Palmer oro eh Di FC 25 Secondo lui è forte Però sto male io Non ti preoccupa Sto male io amico mio Non ti preoccupa Sto male io Te sta bene Vai allora 40, 75, 100 capponi Partiamo dal 40 Partiamo va Dammi un workout almeno Ma manco un workout Ma li mortarci Ma almeno un workout Mammo vuoi dai Mannaggia quel porco Io mi ho dato Ma chi sei? Dani Cormo Per farci colazione insieme Non è marbaggio Dani Cormo Dove lo metti vicino Te ci fai un par di ghiacchia Dì è giusto Camaminchia Che è simpatico Ma non costa più un cazzo Ora almeno è Camaminchia E al resto amore mio Un pianto La grossa desolazione Giocatori rari Ma che sì Il 100 capponi Workout è workout E fino a qua c'è stato CC tedesco Dalla Premier League Come se è qua Pippa di Kondon Dove lo dico io I bacchi pre-season Andavano fatti su FC 24 Vabbè Classico pacchetto La 100k Che puzza un po' De buccio De culo questo Tipo Nico Williams Avendoci il plus del rapido Ancora con Ricchia Ma l'altri Alcuni stanno veramente a pezzi Stanno a pezzi E stanno quei pezzi Vai Vai col picchi Vai col tango Oh Nico Williams Pulito Te posso dire pulito? Vamos de picchi Mamma mia che disgrazia Ammazza quanto so brutti Vai cominciamo Col mega pacchetto Che prima ci ha dato Prende una grossa gioia Mamma mia Pesana sempre decisivo Sarà sempre decisivo L'idea è Bruno Chimara Ce n'è buono manco Pannazza a letto Andrevo uscito Sono afforminato Amico mio Esce qualcosa di bello In questi giorni Qualche leak Yes Lo metto Lo metto Ma chi mi ha dato Ma chi mi ha dato? Grazie Premi della magica Food Champions Weekend Leag Primo pic Bella merda Ahmed Per adesso Te scarto Per l'88 Ci posso Oh Rodrigo Rodrigo Air Football Questo costa 80-90 Porta a capponi Porta a casa Amico mio Tu vai Tutto a saccoccia Salimo Però ti ripeto Un minimo di realistico Oh Sergio Main Buono amico mio Mette in saccoccia Vai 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 con Sergio Main Vai mega pacchetto Taglio va Bella pippa Culibba lì Vai treno 30-75 Tagli dei core Tagli dei anima E workout Buono Vediamo chi ce sta Di Argentina MLS Leo Pepsi Non costa un cazzo Ma quando ti trovo È sempre bello Il grande Leo Pepsi Ti è Una volta Quando troviamo Leo Messi Il magello Sompavamo sopra a letto Come i disperati Sompavamo Nico Nel gruppo sub Considera che ce stanno Tutti i consigli Gameplay Aggiornamenti Lick in anteprima Review un'anteprima Di giocatori Tutto un'anteprima Ogni tanto Devo preparare Che consiglio Di compravendere Ovviamente È un po' di Io che sto a pezzi Ti è Una tanta minchia Un bel pippone Arsugue Oh Patrizia Ti posso dire Sacco l'amo Vai becchia a porta a casa 250.000 crediti E il pacco hero Con i crediti Gente con le palle Gente che ci casa Vai Mi auguro che sculi Workout è workout E fino a qua C'è stato Ma come portiere Li mortacci vostra Li mortacci vostra De Kimbo dice Con due mani arciate Guarda chi mi ha dato Guarda Che disgrazia Che disgrazia O campos sportivo Non si può vedere questo Brutto fracico Amico mio Perse questo È una disgrazia Assun Divisione 2 Pure sul secondo Stai È stata tra i yardi Amico mio Non te fanno ti morire Magari sculiamo qualcosetta Massa che brutto Pico Dai Assun E fa darci una sculatina No Ora figna Vabbè Questo si vende A parte spicci Dimo un parte spicci Per non piagni Si vende Vediamo questo Chi è Ma che cazzo Ah a me Retechi Che cazzo Sta di Bomber Retechi Vai vai È una carta esotica Per farse due Isate Giocatori cortile a giro E trivela oro Oh fermete È dell'evento Ma che cazzo È una pippa questo E dice Buonanotte Ma battela Ma battela Piander È quel pippone Del savaddì Giocatori cortile a giro E trivela Sì Anche se cazzo Trivella Segnano Quasi tutti Segnano Però se ce l'hanno Armin argente È meglio Ah Luis Diaz È simpatico Ma è veramente Forte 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 Vai col 40 75 E più Ok Workout Come stai Una bomba Oh attenti francesi Ma battela Piander Oh la madonna Pure dovevo più gli fai No Nakata non è proprio una merda Secondo me